Алтай аймаандағы Аршан аалдағы имнег туразында кӱнӧрте пол парыбысчаң паза хараа кӱнӧрте чадып имненҷең пизер орын пар. Оларның пірсі сидік чуртас оңдайларына кірген улусха кӧрілген палата. Мында чыл сай хости аймахтардаң хысхы соохтарын тобырып аларға кил парчатхан кізілер саны ӱзӱрілбинче. Пӱӱл дее пеер аймах частығ, пенсияа читкелек, пӱӱнгі туста ибі-чурты чох алты ирен паза пір ипчі кірген. Оларны мындағы имҷілер чахсы кӧрчелер. Кирек полза, аймах полызығлар ит пирчелер. Полысчабыс, документ, паспорт чох. Пістің мында чатча 64 частығ ирен, апсағас, паспорты ещё Советский Союзтың паспорты. Пенсия ол албинча, туразы чоғыл, прописказы чоғыл. Мында чатчалар пістің прай Хакасиядаң. Пістің на районнаң нимес, а прай Хакасиядаң. Бейский районнаң, Усть-Абаканский и пістің районнаң пір ипчіҷек чатча. Пӱӱл тізең мындағы имҷілернің сағыбаан сурығ сығыс килген. Хазых хайраллаҷаң министерстводаң пазағы чылдаң мындағы хараа кӱнӧрте чадып имненер пӧлік чабыл парардаңар пічік килген. Анзы 2016 чылда декабрь айда алылған чарадығға тӧстене иділче. Аны хоостыра чуртағҷылар саны 5 муңнаң 10 муңа чидерге кирек. Че мында тізең 2600 ле кізі. Аннаңар имҷілер улуғ сағыссырасталар. Сынап андағ кирек пол парза, мында аймах сидіксіністер сығыс килерлер. Аннаңар олар пу сурығны соона салдырбин пӧгіп пастир пӧгініглер. Пу имнег туразынзар имненерге кізілер пасха даа ааллардаң килчелер. Районный больницада очередь улуғ даа, прай запись пар. А чатырбирлер анда. Пеер звонить полып туранғанда, чатырғаннар. Аршандағы имҷілерні ідӧк сахар диабедінең ағырчатхан кізілерге льготалығ имнер читіспинчеткені сағыссыратча. Пӱӱл тиксі Алтай аймаана 30 упаковка диабетон кірген. Че пу ла аалда ағырығ кізі саны 35-ке читче. Че ӧрінҷең ниме парох. Ирткен чыл мында чылығ пирер оңдайлар наҷылал парғаннар.